utlwa ba nyenya mono wa hapone. Hae. Siwane lo ha go monna o re nna moshana eso. Hae. Se ka ba ntlwana bo ha. Mohlomong o ne ke tshwatsetsa fela ha o boswaswenyana ditsheonyana kgafetsa ge thabisa marang Hangata kgetellwa tjena ke lona le bana ka mabaka a itseng. Mme a bile a le bohloko motho o sa ikgethela. Gona jwale tjena o ipuela bogata fela tjena ha bua le nna o bana fela ke dula he. Ge ntse re ne ba sekoletana sa papa se kotlolong se le sen le wena. ai bo ntshagale motho e moholo ke fositse Go lokile monna a re ja pone. mo ke teng ke mona henda le raise wa bona ke ga se mesenyi handa da thewa kwa canton film merafo o tla tswang thong ha ke rate o bua motho e mo Hana ke ga se mese ka pana kwa ditsa dipaseka. Ke na go go bonang yo khomane batho ba masaka a maholo, batho ba tshweletseng. ya motho mo hobane a di wa bona difogolo tse mo tse tshwananya tse kanye mo ya butimagina wa thuteng mo He wa motho a felwenwa. Na o go thulse monna. Ke a ditse ba di ofago. Ntate o tlo ntlela fogolo tse eno ntate ha thewa merafong Ore wa tseba monna Siwane. La ke tla monna. Tse ditsa dintho di tsa le saowa. Le ona jwale tjena ponena ha o e ja mona. O e jeswa ke boswaswi. Ha o tsebe gona le mongana ha ka hla mona re na re ja re ikene kang ha ona tseba na o re. A tena motho ke na le lebaka. Le ho ja ise le emela boshudu bona ba ponena. Ke phela tlala, ke phela tlholo. motho e moholo se ka bua ka thata tjena ha re tjelle pone re nyaka le o be mona Re nyakalle Hisiwane wa tseba ke utlwa batho ba bua ka ntho tse ba nyakalatsang tse ba thabisang. Ho nna Thabo a se letho monna. Empa ke maswabi. Intate o lo le salile ke tswa le phethile ha o futhumetse ha kali adela raise Siwa. babo o itsahalang ha o bona hara o iso go ba go hanje ka bo sontso o lo thawanyana Ana bua tse telele tsena tsa hao yang teng. Apa o ntso phofa mona itse. a ke phofe motho mongwe o ke di kgathatsile a holo kwe e ka hona le ntho o ja mo teng mabeng ke nda Asiwa o tsebang ka matshwenyo. O bua ka matshwenyo o botse gona tjena se ntho di sele tsena tsontso di bua. bulo ba ja go ngweng Le jwa le mosiu. O tsebang ka matshwenyo. Wa ntho e tsebang ke a go fela mantsibua o tsamaye o phuthe mohlape o tla le ona ka hlahlele. O nke bolekananyana o ya mphu o tla le metsi o phele hala. Ke eng gape ntho e tsebang ka ntle ho mo. Molwane nete gore o hotse ka go fapa mohlomong nna ha ke bapiswa le wena ke hotse ha monate empa ha o bolele hore ha ke utlwe Ona mona moshana. Monna o ntshwarela nako ngwe ha go utlwa ka ke ba bua haholo ha ke tla ke o le video kwete ba ka jona a go ngwe mona maikutlo a ka a fagasa ha ke sheba ke fumana go diphiri ya seemanotsi mme o ntahlile ke sa fokola haholo ha ke mo tsebe le go mo tseba ka ha ba mo bolela ba mo supela magoleng
athe ntate ena ba gahla sia mme a sa ithwetse ka nna pelo a ka e dula le bohloko mosibuwa ha ke sheba ke fumana tshotlo e ka neng ka pere ke sa ikgetha monna ke a tseba wa nkutlwela empa bohloko ba leqeba butlwa ke monga lona e senya loka Bana mola. Ke o tshepisa hore bothateng bofe ka bofe ba hao ka baka ka tsela tje ka mona moo ga bo ja ke sa o se kuiwa boima bo inotse umpha matla kwete umpha matla monna ke tla lona khumamela ke be mohlodi nete ke hore ha jwale bophelo bo sa iphumana ka nna ba ntsokotsa na jwale ke a losa mohlapuna wa eno mona ha selemo se fela ke lefshwa ka nkutse e seng kae be ka bo madimabe ha botlholle mafura le phokojwe ha e kgama e bona ya tsona tsena tsaka dimo wala ki pumule Ela le ga isa e. Abu. E mama no bu. Ke eng jwale mo? Dimo. Fela na di khala na. Ka potse ya potse na motho a hlapata ina mdemo yes one ha mdemo wa tseba ha o no nyona mo ya dinku o butsitse potso wa senkara e bana mo kwa gata tsena le potso ine e ding potso siwana ke ne ke itsena di khabelena o go gata tu a tona tidi ka potso bana mpa ya ona ke mo se tla wa ga nka ga yo iwane di khabelena o go gata ke gahlwe ka ntle ngwe nka ga ke gahlwe o se ka lotha he o hlokometse gore gagebe ha yo gahlide le wena o tlameha o be le hohong ho e ka gahlwang ke gona ho wena mohlomong ba hao boleng kapa lelapa le o tswang ho lona mme nna ho tsena tsohle
ha ho le nngwe e ka kgahlang. Ai bo modimo ha ke utlwisisi nhlalosetse hantle etsa o ke utlwisise nkutlwe motho wa ntate nkutlwe ke maka ratang le phanya le tje ka nna le yalo sa mohlapi wa barui e reng ha ke qeta sekwebo sa ka sa ke leitseng phetela pejana mba hono wa ipaka wa motho wa monna wa sebetsa monna nna boemo bono ha bona le matla hoba ke na le batswadi fela mme ka mohlomo le teng ha nka be ke re tshebahalo ka sethwe ke tau e kgeneng hakalo empa ke manyaka ratlang botle bo senang thuso kolo ya esena mabidi ha se yona monna ha o ka yang le nna ke jwalo fela hlatswa pizza ka mane tla re bua mantsi ba ke tla ke o phetela e ngile ka itlama ka ke ba le thope ngwana monna monna ke ka itlama bo ka lefege o le legato a di ja tametsa le go mo le o di tseng khale ba pelo sehloho ka be ke nkile ntlanta tshehlana motsano a hale a o utla wena ke o fa ditaba ba sa thatho e sempeng tsena hle e ya sendati wela kopana kae ni jang bana o tatile empa he lo utlwa mo le kana ke teng nka ha bona mona modimo monna nje be ke no mafi monna ndena khala ke phela ka ena ke tse ke thepitsa le metebe ena lona di buseng kwatla pele mona ha ke sa tseba wa e se ka nna ke rata ditaba tsa hao fela nna ke utima ntho tsa ka wena la be santse ela ha ke alo sa o le nna malapa ha e sumotseng ngwana salana ba itsheki tswela kae motseng o mabapi tshaka mabakaka tja ke feta ka go motsono ha le wa uno ke le ba haeso ka bona thope se hlana e tla ma ka re khudana ba mabelebele selemo ka bona ha hatana tlajaji a tlile le motla kgahleha a se sephaga a se moketa a mpale kane fela wa ona se mokhutsanyane empa le teng a sa phama nna tla jwalo le tsonga tshwereng go itse bona ra se le hoja ne se a khutla ka bitlile ka ke kopa metsi tle be yona tsela o qala ditaba dijalo jwalo ka pela kutweno o se ke moeta ka pele ke tswa dumela ga diri yana dumela le wena ka le bitso ke la ga isa so kamela ha iso ke mane ha salang teng o bisa mogena salang ena ke motho ya mo sa le gato le jwalo nthutile lona ke tseba go gata ke ka ona ke botsang la le bitso ga itse diaka ke dimakatso keta empa oho haeba o lakatsa ho qoka le nna ke kopa o ntumelle ke ya sedibeng ke tsebe ho potlakela ha ke ilo pheya gonna wena ha o le nna pega e dumetse dikhana e dumela tsela je o ka gipana ka ge ke a le ena sedibe mono e jwa le gaya nna senyana a ka phomolela go sane monna utlwa ke teneya ga ke gopola maswabe ile a ntlela ka mogata go eno anna ga phomola senyana ga phomola monna Yo te tanga ntutu. Uta kulibitsa ba potsa bilitsa. O ntwaela ye re bale. O ntwaela. Nna
e re nna ke be se mollo wa bata wena wa bata Heri o lo nyaka ka ntate bele nna o no mpitsitsa lona le hlwa leo o mona hine go tsang o tlo nkgama wena ntse ke o mona wena bele motho e moholo ile la fella ka didimaka ke o tseba tjela he ha wa tlo go tsela ka ntla fela go bone le gona mohlapi o tsofeletse o se di baka ka ntja ga matlo a bo modimo o se o hletse hao la fella ka he se a ba ke butšela pele monna monna ge ne re ka ditaba le ngwaneno wa ka ga gatana ke ne ke se bile ke ikutlwa le nna le madimona go le leng la matsatsi ke tla ga mo gitšhana le nna ke be le motlhatlhedi le go ja ke sena be ke ne ke sa tsebena ke tla go kopelwa ke mamogope a metsi itse kgodi ya botlhano ga gatana ga ke ya botlhano ke ya botlhano a ntha a mading a mpa dimakatso modimo a kile mane ha di ya modimo Suwane ne le sontabeke ha di kereke di tswa ne ke tseba mo ke hlolang ke mo emela teng ha ile sonta jwale ke batla go kopana le yena ai bona no yana ka ha tlala mane wena a tlale wa ntate a le mo tla ka te no yana itse ba dintle di makatso ngwana ke mologa le bosiu ha ke teng la ga tola ngwana wa pelong go nna le tuka malaka ke hloga ke mo hopola nka tsamaya ka moto fifilla pula ya moshana ke ne ke tlwaetse mo ga jwalo he mehleng eno ke sa buswa ke lerato ana tla jwalo monna a tla ngwana monyane ngwanana ya ka bang dilemo di supileng ke ne ke emetla sa moruti wa sefate sa moduane mo tsela a tlang ka yona e seng hore haholo le ona itse a le jwalo ka mono ampo a tla go nna ntobile a ba fitla ka moaka o ntse o se ngwana a dula fatshe pela gona a ja sebata jwale ngwana a fitla a be a phatla sefeng a keta ntšheba mahlong tsela e bobebe e nka o jetsang taba ena ka yona hobane e bohloko ya re nne nka rata ho jetsa yona ke le ka kgekga dinotsi ho shaqa ha yona ho ntse o tlilo hloko ho tjena he ya ra ha se re dumellane ka ditaba nna le wena o nthata mme le nna ke o rata le motswalle rona ka bobedi ya ba ya tseba ati ditaba tsena di tla lo fihla ho batswadi ba ka bato ha le file ha ho athannela ha sa mpisa le ho mpisa ke khalefa le mantse a buang ho thibela lerato la ka lwena ha se a nna di makatsong ka o jetsang ona ba ke ba balla pelo ha ke ka hola na lwena re tlamehile ho ba ho ja ka rata haka monna jwale ngwaneno ha a tjho tjena mahlwana ha na tletse meogo ke bona go ha kapanya fela dikagonta siwane jwale ka kala go helelelwa botle ba yo feta matsatsi ohle ka fumana mahlwana le mokedikedi a benya ho hela e ka kwena bodibeng ka re ke a bua ka felwa ka hloola a mphogalla wa tseba o bola go ngwanena go tloa a fitlhile go nna ke ne ke soka ke bua lentswe le le leng itse a mphogalla ka re dimakatso
a nketla ka hloka puo. Ke ne ke sa tsebe na ke ikutlwa jwang ka motsotso ono. Ke sa tsebe. Ba tsaya ba ngwane o aya. Aya ntshiya. Hela, o demo hol. Oh, Siwane. Hela. Ya la pizza zero mo o tshetse le sa. Monna e lo tlile monna. Le shogwa le ba ba hanyane. Ha le ba pisile le hanela la ka tele motho ba bang ka teng. Wena qetela mono. Sana ndi go pa. E robe. Ya huta na bale. Ite ke be ke bo sa wana ntho tseno tse ntse di bua go nna mona. Ke a futa modimo ho. O tampona mmala ka mpeng. Siwane? Hela. Ale le ga isa e. Siwane. Ha o so ke. Nna e kwete. O kwa. Ke sebe ke sa tsane ntwe. O kwa. Ntsa Siwane moshana hle monna go utlwe. Oh, hey. Please kwana wena ka hlatswe. Butle Siwane moshana. Le tle ke tla le motsiduane ka mane. Re tle ke tlo kofella. Etsa ka pele. E tla ga isa kwa. Siwane. Monna tsa tsene na bue ke tlo phetela tsane tse o di ratang ka ntla o tika-tikwa leto. Le ba ja di batla modimo ho. Tjho. Nke wena. Tjho ke veka ga letso ha. Go se selo ntse o mpotsa gore na. Di gagaba tsona ke ga rona. Ka tlalo ka ena tsela eno ke o bolellang yona he. A keta matsatsi mono. Ke ntse ke ipotsa dipotso ke sa thole ka gabo. Go gona be batswadi ba ngwane eno. Ke ba nyontshitse ka nyekana. Le ba no tsamaya fihlela metso a taba modimo ho. Ambile la ya ka ga batsatsi di ding. Ke lo hona ha iso motseng kwana hale owa. E be le mantsi bua mono ke qoba dikgomo di lo kwalla. Ke fitla ke feta ka thoko o motse sidibe mono. Ke feta ba gotsana le bana ba khametse. Ya ga hanga ke fogalla ka ba utlwa ba bua. Hampe ka motho le gona. Asela ga isa yo ka pubotseng kgang tshomotse. Ke yena hlemmanyong, ke yena le ba mo kgenyana ga ntla tete. Siwane. Ha tshewa. Tseba ha tshewa go tloa ka e mogolo. Wa tswa ka ho nyane go mamina go ntse ka imelo le ke kgamelo. Na o tseba bohloko ba o tshwa ke bana kwete. Le hona bana ba banana. Ge ka no nyeno ya ka the ke hona ke tla ukwa digolo. Ke tshwadi aba. Wa jwa le kgomo tsena di ne di kgethela loto sebaka. Ka lebaka la motlotane le letlapa le tseleng eno. O le ka tlameha ho diqeka. Manyeo, ba go madimakatso o ne be a hlanya. Ha o tlatsa moradi a leng ga motswala dikgomo. A go moradi wa he a ka senyalwe ke mohotse o tjena. O sena le lehae fela. Thabahla ga ipotsa. Dimakatso na shebile motho nga sena le lefito re le leng fela. Jwale ha boela ha se wa feta pele monna. Ke ne ke utlwe ke hlola o hetla fela. Ka utlwa ka molalona ka ke tshwasiwe ka diketane hore ke shebe pele fela. Jwale kgwedi ya qala hape ke mago.
a hlokomela gore ntho e kgolo e ntlhodisang lerato ke maemo kwete empa banana la ke hlopheile hakale o ka batho keng ga dikgomo ao banna gona bana ba ba na senyang kwaneng kobong yaka ya ba jwale ke ntse ke qoba dikgomo hanyane ke ntse ke apele Kwangwaga he siwane ne ga di fitla sa ke mane ke qeta o kwalla le ho ja ke sa tsebe na ke ne ke di hole e jwang kgomo tseno go bane be ka ke a hlanya ke bohloko ngwananyana mono a fitla ke seditse dijo anna ya be le nyekwe motho e molo ga o tsana he o tshetse o thiwa mokato ha di wa papa e seng mabele ka mkopuno wa bona o soka inaanela he sebata na le tsheagela na helelelele hakana le hona le o ke kopana le ntho e ntenneng hakana ke tlo ja dijo tse gogofo se tlo tswa o duma mala fela ya ka e ka bene le papa jwale ka tlaka utlwa pelo ya ka e leng so feta pele jwale ka ngwananyana go le tsona ke gotsi lwena motho mo e se ka ba wa ikgantse thola utlwa wena ka bona ngone no a ntsheba mahlo mona a ntsheba e ka o bona ho ngo sa tlwaela mahlo mo a ntse senya hlo a ntse go tla le tsona o go go tlo sapitsena ka siwane a go go tlo sapitsena ka a nna ke a wata motho mo ho tshisi e utlwa e yona batho tsa dikgomo ya gatwa mona ba tsa dikgomo ke ndo masiba o motho mo ke ne se ke la tlile ho tu ba motho mo horo ni kwela ono se ka qeteletse ho ijilele ya mahlamolo o kwatileng we motho mo horo ka nyetsa tjena hau a go re ka monna lwela wa bona wa fekesa hayo moya kuma ke ifepile ha enya ke lo nyakela moholana ko hana ba etsena nang ke qetile nthongoleng empa siwane ke ne ke jo ka ngwananyana ya ga ha ya kena monyako ka fitlero ke matla ka fetola menahano moholane ha wa tho ntsagela monna ya le bala go motho a le tsana ho mo kokela ditaba ya ba tlusiele ha isile ba le ne ke fitlelo ke menahano mono ka hopola go ya ke hotse ke mokalo ke ka bohloko ke ka ba banama ka ba pelo a dubana ma bona ke ne ke sa bonatse ho hang wa ona thuba ne le mo setso fela ne ke shapua la ha motlono ka sia le thetele ba leng go thwe ke laka gona le thetela motho le ke dira tswana ka ile lantja a ke moholane o ne o se o bitsitse ngwana ka dijo ba hlasela o tswelle mathe o ke tlwaela le tete ke bua ditaba ziwane e ba le motho mo ho no wena ka nkanyekwe ka ja ka potlakolo se ka ntja ka moga setlala ka ba ka re ngwananyana mphemetse ke tlhuna ya ba bjelo ntsa tswela pele go maka ai ka mo di mona tla beng tlola wena itse ha ke tloa mono tloa sa ke mono ke ka taoja ke re ke ya ka mogogong ke di go bana ya mono a mpitsa mohlomong na inahanne a itemohile a hlokometse gore ga se tsela go feba modisane o tla motho na banna na mpolela go mosebetsi o fedile a jwale o sa tlameya go kenya ngwananyana eno sekolo se phahameng mme a re jwale o ikemiseditse mo lefelela ka tsona diphoofolo tseno a sebetse modimoholo a dile ga isa wena
ba wa tsamaisa le ntho e kgutshwane ke a tjho. Masiwa. Nna ke ne ke utlwela ka lla manyenenyene. O kwaitile ka tisitswe ka tuku ke kgona ho nahana. O thwe ke hae. Ha yena o buang ka yena ha ke tsebe. Wa ke na yona. Siwana hopo. Batho bana ba nthusa ka papa. Tefole bodulo. O ke sa tsebe ho ke tseba. Ke lla ka pa ke tseba man. Kapa ke kope tshwaro ha ba ke positive. Khile. Ka fumana tsatsi leno. La tshaya le mana ke ne ke le tshaya ka fumana le madimabe o fetela je se kgolkgota na mollo mona o go time mollo si wa se ke sito ila yo go tsena motho a ntate. Ya bothemo ho a tsaka go botsa nna se hanke ke batlo ke rata dikuba tsa ga fela ke batse ke a ke go Ga ke o gatela boshana iso o gatela makgethe fela ya ga khubuka ga gofe o hoja di magatso o na ile a tseba go ha o eme pela ka pela pitsa o je nna ke a ba la hlala ga o bompote a ke tla di suwa mo demo ha la se ke tsora tsela go ela mpote go kwa go go tlo ja kwa ke tlo pheta go tlo ja ke tlo phetela tso di gata itshela mo demo itshela mon a ke tsebe ha ba di butswe ke tsebile go ha ke bua ka dijo teng o tla potla ona ke ne ke se ke le mane mo o kelela kwang ke sena le ha fela le nka ka yang ho lona monna itse o sentsa tsi ha le tshaba fela ka bese ke le hona mane o ke fellwang ke mosebetsi ke le hona teng ke mo kopa ke mo rapela mme dimo wa khutlisa ke eng jwale ga di mo sa ke tlontsa hao o thanda twa tseba ke uletse ditsetsi di fetola motho lehlanya hape e hlile ke ne be ke paletswe ke sa tsebe monga ka tshabelang teng ai ka utlwa mothemo ya ke utlwa ka mo jwetsa go ke tlampe ke dule fela ha hae mono ke a lose ke le mema simu ka ntle ho tefo ya letho ka mo rapela ka thata ka tloela go pa diatla a tseba ke dumela gore le hoja tlatla matsholo ke ne ke mo kopa jolo ka ke ne be ke kopa mmeo khedi a ka ba ntshwaretse di bitsa ka kaofela re jwala ka ba sa nkentse moruti ke kolobetsa tshaba sa hae nka be ke bina fela tse thata haholo moshana bo ja o fa modimo wa bontata gona go fala ditsele fifing la pele ke a tseba monna ha ke bua ka modimo se ka ke mohlolo ebile ke a o nya go sa obane nnete ha o se nkutlwa ke mowa ya diatla di magona empa nnete ke go bogolo ba hae bona ke a go tseba ebile ke ntse ke tla bo go gisa ke re ya lo bane le ena mmeno na nkutlwe ke ne ke dule hae mono ai bontate o mbutsa ngwale o mbutsa ntate tate le ga isa ke phelo ya setlola le makonyana go gala ke kaputsa diretseng e be ke tla nwela mohau wa modimo wa nthola wa nkinola go gala ke tlola dithota golo le dithotanyane thota di emege masapo a batho ha o ntsebe wena
Lalela guys. O hona mistake ha ka le ile bosiu mo ba. Moshana. Ka mehla monna ga le batwana ga bona ga tsamaya mono ga phela a so ba ne hlile ga phela nna mona mo ke teng ke phelana mafela ka ga mo yeng ke shretu Mo ba. Na wa tsana jo ga ba motho mo. Na ba tseba go ka mehla ke kgothatsa ka bona wana bona ke ba le tseba go ka mehla ke bona o le tjena ba ga ntanya tuna ka ha bohloko ke la lo yana motho mo se o ja se njenel hai di za tla tsang khata hampe ke sa fokola ka mehla ke a itisa ke hamalla pele aji empa o ka matsatsi a mang ke a khohla se ba siwana na go ngweke mopi a ka ba le mona ke mmotsetse pedi tse tharo gona e be tshitwa ka ke fena ke tshitwa Ona mona siwana jwale ha o thotse o sa bue go ntwana e tshwatsi ya ho bitsa bang jwale Ao motemo puntwana eno e shwile fela ha e fihla thula eveleng le mo. jwale ha o thotse monna o no go ke tlonoa Ao ke ne ke sa nana go taba ena e tla o tlibisa motemo no. wa ona hane siwana ba be re ka ena tjena ka bona ana nthola ngata jane ai ngabitsa nthola o go giba tsona yunguri ka kwet Lungu eh lungu sa jiri akhala ka phameng ka mane di hona ba ke ke ntse ke lo thawo go lo ya. ya bona ba ha rempo ka re tsaba go tla go hlatle Rempo eh ka motimpano mo ka lo wa pizza. Je motemo e le go batla go ke o kutsisa ntho. bo o etsa bana o tsaba matsatsi a tle o swinkwaya molato Je ha o ba le motemo. o ne ke hlokometse le wa ka siwana so tswa re koka tsana taba empa ke wena ngwane se monna ke fola ha re ntse re dikoka ha re hle monna ha re Le motemo ra ha nsi sa ntse ke lapa ke lapa ni. siwana ke rata go wena tla motho mong ha ena go hona mare mo ke ikopelang go bua fela ga ka re batse ke go bua mpa ya ka tsa teng ngata tla go phetela fela gona ke ne ke go bua Azul.
Mosiu. Mosiu. Endal, weta. Weta ndat. Ke ga maje time Peru ya setlola le makunyana. Datela ga isa nna e reng ke bua batho ba hlonane. Halla ngwana halla mai. Ba disana himbala la banga di papa. Ga masedi a go nkutlwa ke a gapela. Ke kopela metwa ditwa e mehloka kalafo. Batho ba boneng ha tla di benya. Tsololo a tla lebile le phaella. Batho ba tsoa ba phela hobane tla di haya ba o tla ba futsitse fela. Nonyana tse fetang tsena ke dithata. Di fitile mona maobane di ntsheha. Mohoka ga mpepe ke lebe magweng. Ke a batla ke lahletswe ke lebitso lefane. Mmele ntate batho ba lotsana ha bayo. Modemo ho. Ona itaba tsa ho di hlabawelo ka metlo di fata. Nna ke sa pheta ye wena. Tla motho mong ha ena boroko. Ke holetse mafisa ke se kgona. Modemo ho za le mona ke holeke. A fitla ka itlosetswa fela ke toho. Toho Ya mohlolo le ho. Ke fitla ke loga mme wa mono le ntatwa ting le bana ba ting ba le ka tlumbaja. Ntatwa ting ne sentse le mofutsebe. Ke ipona nna ke le lefifi mane. Morao ke itlhophege ke hatsetse ke itshotile ka kobo. Bona ba le kganyeng pela mollo. Ba lahlile dikobo ba futhumetse. Ka ena nako eno ke bona se ritisa mme. Se fitla se feta ka pele ho nna se re photse. Se nyamella mo ke sa mmone. Hai, Modemo ona o tlo go tshosa ka tuwa tsa hao tse tjing. Ha ema. Motho wa bana phofele bosiu. Kale, Anka ga tlase ka papa maboroko. Ho pola hantle siwane. Namme ntswarang. Ha ke mo tsebelo mo tseo. Ntshile ke sa fokola ha bohloko. Wale ke mona ke fitla ke mologa jwalo ke sa mo tsebe. Ha keta hanyane jwalo fela. Modemo e ska tshwana ya bona inne tsa bothwe. Wa ntshosa wa. Ha ke na tsona monna. Ke na neo tseno. Fela ntho ke batla mo etsebe ke go ditogo di a bua. Ka ba jwale ha ke papa mamono ena ya hore ke bona le lapa le thabile ho le jwalo nna ke itlhophege hae ntula ha bohloko a fumana ke le sisita hlwana maphelong a bona ba ija ba kgora ba tsheya lefatshe la bona le na le nala le khotso le futhumetse ha e senna fela. Ke nana go bana fela o ne o ena le kutlisiso e tibileng. Modemo ga itogo tse magabagaba tsena. O na di ja di utlwisisa kapa hona ho nka ipeto tse wona o di nkileng ka tshutshumetso ya tsona. Tjhe, mono teng ha ke tsebe sebata. Tsebe fela ntho ke tsebang ke hore ne ga hang ha ke phaphama mono. Ne ke etse morago maikutlong. O ke tla go phetha le tshaba. Ka hopola mme ke sa mo tsebe. Ka mohloya. Ka hopola ntate le ena ke sa mo tsebe. Ka mohloya. Hey, Siwane, o mohlolo taba. O tseba mmeno wa mono. Ke ga ke se ke mo bolella hore atjhe, pele ke nako ke lokela ho tsamaya. A mpotsa ka dipotso mono a ikhautsi. A ga na ebe bothata ke bofe na ebe ke tsamaiswa ke bona ba se ba ntshwere hampe na.
motho e moholo mme o na sa o tshwara hantle ho hang. Jwale ke hlola ho utlwisisa hore na ha re na o sa kgotsefetse na o bolela o ne o nkile qeto e nepahetseng motho e moholo o hla ke sa tsebo ya ka ya kwete o tsebe ke yona tsebe batho ba lefatshe ba leng ka yona ba batla go ipona e le babale ka mehla ba bea molato ho dima motho e mong ana jwale se ka ke nna senang kananelo le tebo ka mo bolella hore ai ya ha utlwalo ke tsamaiswa ke ya ka mabaka le nna ke tlama ho ipfumana la baka bophelo ka furalla motsono ke re thotwana ka le hihleng mora mo ya ka le loga ke ba pisitse le tsebe jwale ke hlasela thota ya ka he ke a botsa le o tseba fela motho a ntate ke o betse o ke neng ke o nepa ke o ga fela ke a tsamaya go gana ke ne ke ya go kae ha mang ha eba ke ne ke ya motho le teng a o motho e moholo ha o sa itikela lo ya ha o malomang le o le ka motho a ntate batho bana ba ne ba mpetse ke sa fokola haholo ka holela malapeng a batho ke a losa ke tšhintša matsatsi ho ya sekolo e be tefo ya ka e romela go bona kaofela jale ka jeno ke se ke dio fitla ke le qhimi jwalo ka hlaka tseba hore ba ka ke ba nkamohela ka hlaka ba ntsha hlong ke hona diloko siwane jana e so tsebe ha ke ntse ke tsamaya jwalo letong leo la ka letsatsi le lona ha le a nkemela le nna ke ntse ke ya hole le ho ja ke sa bone ke tsamaya ka pele itse ha ke re le bona se le ditse hlong tsa mengala le nna jwale ke se ke le go la holo le metsi ya mo ke tswa hai ka dula fatshe siwane nana ka thata ka ipotsa hore na ebe ke manya ka nkutulela sephiri se se kana sa hore na ebe mme o na ntshishwe ke ha eba le teng ke nnete o ile mono magweng ma bolelwang ka ipotsa ka dipotso ka hlola ho fumana dikarabo ka utlwa jwale hlwa opa ka kena tlasa sefate sa tshilabelo mono ka re ke phomotse hloho hanga ka potlaka ka re pheu ke boroko a bakile ke tsaka sebete sa ha ba tla go ba hona na henyo sa itsebeng siwane mojana eso ho tsamaya ha se o tlama dibono ka tele moshana eso itse ha ke tswa mono ka fumana solo tshotso ke le fifi khedi ka ipotsa bana ke go betse bo jwana bana ai ka fumana se ke tleketse le hae hona tsela bileng eno ka bono bosibu ke a nne ke phaqola ka le metsi ya batho ke be ke qetella ke bolauwe ho thu ke ya mohlapeng wa bona ho a inkela le mohola wa tla go bala wa bosibu hona mo jwalo fela motho wa ntate ha o ntse o thwe moeti ha kgathale o fetjwa ke modimong ke a gola moeti eno ke nna ke mare ke be ke lapile le letho ka ikutlwa ke le jwalo fela ka ikutlwa e sa ke lahlile e sa ke mong ka ona motsotsono ka khuma maona mono ka rapela wa rapela ge modimo ho ke ne ke tse ska tshwana ya bona ineo tsa bothuela modimo ho a tsena ke tsa boruti tse ke tsa boruti modimo siwane le nna ka ipotsa gona ka jeno thapelo ke ne kang empa ka utlwa ke hloka ka yona ka hona leo ke buang le yena ya nkutlwang hanga ga pheu ke boroko se bumbono ka go bala bo senang le toro langa ka thewa jwana mo re isitse ka mo bona siwane kena ka mono be simollo re tlo pheha dinawa ba di tinga mono
bashana bana ba mosiko mane ke di ka ba hashela pushwana ba mpha dinao ile ha ba go ho bintja ka malwala ya a se mathata mo teng ho wana go o etse go thewe mono o tlo mphetsa ita ye emetse tsona mo jwang di taba tsona o di gata le gona ke di batla go tla ka lo motho mo ka dalla go tla mane tsena le motho mo hey ka hola ka mpe ka hola ka thata banna ka bona ha ba lo ibarwana tshwene le thokolosi di ba shebeletse tshwene ya gata ona mona thokolosi ya ga ba tlhoela ba lwana ba gata le go goma ba le tsena athinda tela ga isa ke bone digolo ke tla gola ke tlo phetela bana ditshomo bo mogongwe le mogongwenyana ndo ba ntshibane motho mo ho sa tsina le ke inda sa tsina be no go betse ti wow hila sa tsina be lo monna a tsoa Era samana. Mabuwe. Ali bijo ke maleke maro. Ai so ke motseng o di mo. Lena yena yo re hatile. Ya hai so. Ka thutwana ya hao le mo ke o fumana go visiting wa ipaka go monna wa motsamai monna oma o tswa kae o ya kae monna le ditsola ka ke la ga isa sokanela ke tswa mane ha le ao empa a isu ke mane ha sala hona jwale ke ya pele kwana le a tutufatsa re bue monna dipuong tsa ho ha ke utlwe bolotsa empa ke utlwa mohlankana ya tubeileng moyeng ha bohloko ntsala morao re ka lapeng ka kwana gona motogo jwale re tle re bue ke sha matatsana modimo ho ke bona o phole hlabane ha e ka fihla mo e ka etsa go thokotse mona di a tshabela ona zona di a tshabela fela jwale ha ke utlwe ka ke tla jela ha ke fihla mane ke di bua yentse ke se hantle ka mpeng ka mona ke na watsana bua go sola se kabane ke bua hanna dithunya tseno ha ke batla utlwa meduma tsona ho ha modimo ho kapa yona mesi ya tsona le nna ena moshana ke gata o ka iutlwa le mesi ya tsona ka o khwela bohloko o ja wa ja modimo ho lo nna ke kata dikoti ke thiba magalo ka papa modimo ho ke batla mohlang ke thewa mo ke be ke le sephaga monna siwane ke nne ke o phetele je ke se ke tla fitla ke tellonya tsane tso sa tsebe empa hape le ke qala rata ho etilisa mantswana pele sejana se tla se jela se ka tshwatla pontsheng re ga o swala ga ela le sa ka modimo mpa ya moga o tla tja go fitla maleke
Ram. Dumela Hlabuthi. Mata. O go etse dilo ka mo nna le mo itwa ka ga dilo ka ma. Hoy. Hey, go home. Tata ona na le moeti. Monna mona ke lapi. Ya dumela ntse o tsamaya tjena o batlana le mosebetsi. O jwalo ntate. Ha ke tsebile mo tsa hao monna. Fela na o se o ketile sekolo. Ha ntate. Ke feletse for go monya pele fela sona ke sa ratabo. Ke teng. Ke batla o tlo o dula lapeng mona monna. Wa moele bophelo. Nna le wena re be ntho e le nngwe. O kene sekolo. Fela ka tata ha o ka se ntlole ka mekgwa. Monna jwale o ka nahana ka ba jwang ka hlola le o bua fela a the mohau wa modimong ke tsa nna ka re ke a bua Ke re a hlompha ka tsa rota nna mosiwa la ha letsatsi le ka la tšhaba bosiwa kgwedi ya tšhaba motsheare tlatla matšhola a nkgopotse ba nketseditseng tse molemo bophelong ba ka monna eno malekeng ka mo lebala magaba a kgatlhetse le ha e ba hothwe Molane. Ha bo mole hanyane re tla supa ha morao. monna eno ke hlile ka hapa pelo ya hae ka potlako hona matsatsing ano a dikeresemese ke le mameroho ke nwesetsa goba ke ne ke saena heng diphoofolo tsa dine di dikwana ha eshele ha bo maboko maswe o pholola mohete E ska da ba sontso batla go ithuta ka sontso tšhutse. hela monna wa tseba wa e bua hantle ka e bona taba eno ke di utlwa ha ke ithoka ile yona tsela e ke ntshang se ka ga go nna ka mona ka yona haholo bohloko ke utlwe hlong ya ka mona ho tla mantswe a mangata fela ebile e ka tsaka ke habitse ho nne nemeng ke re le hoja ke hlaetse makgweng kwana mo talenta e jesang hoba hi o fana ka tsona ditalenta ka masedi ya o tiisetsa ka be ke ngola dibuka di bala se mona mo ke ngola mabitso a ditlama diphoofolo di dinoka pelong ya ka Ntate. Mona talenta a seletho. Kanyane. Ho phela le diretsana. mo ke teng ke mona maleke ke ne ke le ngwana ke hlompha ke ratwa ne ke be ke tshe hore se be mohlomong ke bona batswadi bana ba ka ba ntahlileng ha ke Keresemese e fihla ka rekelwa diphahlo tsa maitireko le bana ba mono ga ba ka rekelwa le tsa sekolo mosadi a mpolella hore se emetse fela o ngodisa lebitso la ka sekolong Mamu. Nana bele go ba ka mona. Ke batla go nama mmomo hantle. Ke nda. Ke lehlaba lehlaba. seba lehlaba ka mahitleng Eta tjena.
Molwane. Ke tsoe ke ga mo kwalwane ka mane ka ntla ka mane. Wena o sa le o ja go goga ka mane. O tlo nyoela lefoga. Molwane. Belela gaisa. Molwane. O tlo etsang? Ai. Nami mo ka fantike. Kente. Ai. Juan. Usa uzela mo. Molwane. Ha ba ke mo sasuba ha o hlo botlwe. O tlwela molwane. Ha se bona ho hang. Ona jwale ka ba mathata ke mona ke tswela go mo mona thaka. Ntate. Ke lekile ho tsosa mona ka makgetlo. O sa sitsinyeng. O sa bona hale ho hema. O bona o le motho. Ntate. Ho etsahala? Molwane gaisa. Shema mona molwane. O se ke ba hlotse ko tja ditaba tsena tsa hao tsena. Ho ba bona di a o kudisa. Mona hona jela o tsamaya sha le lefu le lenyana. Antela ngwana mo dino he. Uta. Jendwale. Wana mona. Ha nkutu ke ntsa ke bua lwe. Wana mona. Kwela. Ina ke bua lwe. Demo ho. Kwela. Ke batla go ile go mo tswa pule. A ntwa o lo. Ke mo tsetse ba bangata molwa. Aka nthewo mo. Ke manjwalo o entse na ke sa bone le letho. Oh. Uno batla ke be ke etswe. Ke tsamaya ka dimo ka mono ka malothaneng ka moo. Ha ke tla semane ke rata go fogala nkutseno moo. Ke go mafie ke tipelaka. Ha ke shebo majwana a betsang a hlate. Ke fumana hore ke mota mona ke iso. Modimo ho. Ha ke mothiba o tla ngotla. O ntjeta go mpa sa dinyama tsana fela. E teng ha ba ke pipitlelo. Ke mola temati. Modimo ho. Wele ke nna nyama tsana. Siwana jwale o lwana lona masawana o mpolellang ona. Ha hle monna. A go holobele ka mo. O kobe monana le bokakabello. Ana jwale je ha ka ga o tlwa mo o fumana ba le bangata ba o kakata. Hape ngwana o bona ha mo shebele ngwana ka yo a ka o emang ka pele. Tjhe. A ipaka go ka jeno la sa setshepile. Modimo ho. Le ha ka ba tshepa le ka motoula. Wena, o dia mahlo ke fatse mona. O dia mahlo. Ndo tse di tla o kgelosa di o dikela mangwaneng swala kahle. Ha ke o ruti bo. Ha ke o ruti bo monna. Empa ke rata go be le motho, o be motho a fapaneng. Ana le boikarabello. E leng go le tshwintsa botsofadi tsa hao, o tla tho o lae bana, e le ho ba o le motho. Da utlwa Modimo ho ratso. Da utlwa Modimo ho. Hai. Monna taba ena go khopotsa motho wa bohlokwa maleke banna moya wa mpopula ka phoso. Modimo ho. Ha go moya ha o phumula ka khotso o bolela.
Siwana ha ke ne ke go ho wena sejana se se tla ha se jele o no go ke lebisa kae se e fole bana se motho mo holo ke nke o ne go tshaka ke le hlaba ha o no bua ka monna eo bana o shana ke ka ona ke ntse ke lla ka ntsi mo go sa tse monna motho eno ntshile so be nako go tloa taba ena ha e ngopotsa ena hantle go tla kwana ha re go tlefatsa mane e ke o phetele o go phekole bohlanya go tla kwana monna Siwane o tseba tsetsi ke o feta pela yona le nna jwalo ka wena pele kwana ke ka kopana le ntate Maleke ke ne ke le montwe ntwa dumela ya go lella matsatsi ke sa le hona ha hae kwana ka tla ke gabelletse go gong sekolong ne ke tsa fogome ya pele le yena ka mehla ene ka ga ke re ke a bua ka sehlopheng kapa mohlomong ke re ke a ga wa matitjha ebe moshimane eno o ntsa ntlopa ditshego kapa buela fatshe ha nketsisa ha ba dikoka ke a utlwa ka re ke ne ke sa bitse mantswe a senyesemane hantle jwalo ka bona wa bona ba ne ba tswa dikolong tsena tse lefellwang tsena tsa bona tsena jwale nna ke ne ke itswela go tsa mmuso go tlo bonyaneng baka jwale leleme la ka le le thata ke gona jwale wa motho a nko tsena he be se ke mo tlapuntse a setswa he nna ngwana mahola ka thata ke hotse ke bokokotlela bophelo o nna we a te mma tla ditlalela ntate Maleke ka tswa ha bohloko wana ke ne ke sa batlo sitela motho eno ka tsela efe kapa efe a tsa go thoma mofuta o bona motho e moholo ga ba hlokolle ka masawana e ka ngano motho e moholo wena a mpotsa fela gona e hlile ke nnete ke lwanne ka bonolo fela ka dumela a re ke ikele a ikela ka ba sia mono le mosadi eno mma moshana eno mono a pere nkwe ke tsebe gona ona ya gagolle jwang ka eno fela ke a mo tseba ona hlaketswe haholo ka hlong ka mo mantsibua a mpitsetsa ka phapusing ya hae ge le babedi fela motho e moholo o se ka tlo ntwetsa go o tlile mono balo ka baka la ntwa teng tsa gago thola wena a tseba ke a mpolela gore ntwa ya diphaka ha e tlise kutlwano empa e baka lehloyo le dipolayano tse sehloho a ga o sa tshwana le mehlenyana bontata rona ha kganya banna ene kgaolwa ke tlhaka mo ha mono naheng e be fella mono wa tsa mehlenya ka jeno batho ha ba ka qabana ntwa ha e sa le yane ya go batla dihlo e be fella mono o tla kwa sotho e mong a hlaba ka thipa a ba bolaya ke rata ha o nkutlwa wa bona jwale iya modimo nnete mama o nona no monyane o ha nne fela go utsa mothata ndina se fugo ke mong ya yena motho mong ai la o le jwalo pele ha ke toga kgetho go timo mmana ai ga tsheka ntwe ngata ka isa ka motho mong demo motho wa ntate jene te ke ne ke se itse o se hlolo mphete ditaba tsa ha Maleke hobane ke bua e ka o dinahana o tshwana tsa go lahlela ka badimo empa he ntse ke nahana o mametse sa motho e moholo e le go ha o fihla lapeng o ne o tswa ha Maleke jwalo mothata o boditse ke ma ntate Maleke wa kweka o mpe o ntshagele motho e moholo mohlomong potso ena kae e ka nna ya go thonga Maleke o bolawe ke majwa mmai ao ai ba mo gometse thokolo singwane no ba ba mo loi ha o ka nteng mo motho mo ho tjena Siwane ho ja ke sa bua ka tsona go teng
ha hlokala ke ne ke le makalong a fogomo ya bone mme mohatsa ya ka lebaka la go bana ba sala banyenyane a mpolella go tla mpa nketedise sona sehlopha seno fela ka tšhelete ya matshediso a mpe a hudise dikgutsana tseno a di fumanela thuto e ntle le ntata bonaneng a ba batlela yona le ho ja o sa fihletse thuto eo dimo banna motho e moholo bona le mete ba ha e lokile ho ha ao monna ntho di hana mo di ratwang monna ntho di hana mo di ratwang a go mohla ke tloa mono ka leba go bomalome ya tlaka nka be ke saite monna ka go ba tsebana ke batho ba sebopeo se feng empa ka re ke kgaotse o naganela batho ka ya he o ne o se qetetse ho ba bona gale motho e moholo le molemo tse leng le sa bonane re ne re sa bonane abuti re ne re sa bonane ha o tlo utlwa wa tseba ha ke fihla a ka ke ne ke ntse ke na le bona ka motsotswane o sa tswa feta malome a gana ke ba tseba mohla mafura a fedileng mo ke tswang ka tseba jwale go sa utlwile ka lefu la monna a motho e moholo motho bone o ile ka ho malomang hele bana ba mpha ka heba o ba iso batho ba mpha ka ntate ya ba jwale ke ntse ke tlosa dintho tseo ke sa di batleng bophelong ba ka mme a ga ke fihla o bao ke ba bitsang leloko ka ba sefa ka maso a masesana haholo sefe haholo nna monna ene se ntse le la makgomareletso ai nka be ke itse ke ba fapoetse fela ke a feta wena o tseba nna he ka hlaka tshwana ka ikela ka feta bana ba tadi ba tsebana ka mereto monna a thona le moshana e somono a mpolella gona le mogoyi mongwe ha ke le tsomane a sokola mo disatšheng a sa tsebeng haeba o se mo fumane ka se ke hlabela teng a di ke ntatao monna ne a hloka modisana wena o ne o le siyo go le mphatong kaya ga buisana ka tefang kutse supileng ka selemo ka losa wa ya wa khutla ke nna yena ga na le wena se tlo se ditse ba ba ai a go pota ke motho e moholo go lokisetse dinta dintho bana o hopola ha le tshaba fela la go sane sa theua ai ga tsama kwela a ga theua motho e moholo ba wa maphela Gila. Hey. Hey. Madam. Dumela ngwana. Nne? Le Raisa. Ngwana e motona ha tswana. Ho lebelletse phetoho setjhabeng sa habo kapa lapeng habo ka ena. Mme ho tatasela kapa bolallane ha di hlokahale. Ha ho motho a itseng ho tla ba bonolo kapa ho be thata fatshe mona. Motho ke yana ikgethelang hore na o batla makgulo a matala kapa tjhe. Ka ho ha hamalla pele ngwanaka o kgaotse o kgantsha menyepetsi. Tsela ena ke ya hao. Ha ho mangwe a tla o tsamaela yona. Le fela bua le nna ke etse bang o le tje. Le Raisa. Ke ke to fela ke to ba go ba ke te go di a bua modimo ke to fela Phaham o qala hape phaham
Ke tsena he. Tseo e sa leng o di batla mora. Thaba o nyakalle. Juan. Hey.坐什么？坐。ba tšhaba la tsosa dinwane metse letsatsi le le tlela mogela mahlasedi ya lona a thophotlela pelo monni motho wa ntate wa mpona ke thabile Ditoro di a bua modimo. ditoro di a bua Sai ke tsameng tshela mololo ka. Ngaka madodo ya tsamaya haizo